Ya, sa ta meste dadu más midjór tratamentu. Si tudu jóvens própi ki sta na disportu ki dadu bon tratamentu, nen kes ki sta na violénsia, kes ki sta na tudu ta larga violénsia, ta dadu más bon rendimentu. Sa ntende? Pamodi nos tudu nos li própi nos sonhu própi di bai más lonji inda, má dja nu ka ten kel apoiu si, nu ka ten kel apoiu, má si guvérnu ô inprezáriu ô un pratusinu dja apoia-nu, nu ta bai lonji, anos é midjór du mundu. Sa ntende? Dja nos dja é kel-la, sa ntende? Ma dja N ka sabe, ma kes kuza li alvês ta pa ta papiadu txeu, N ka se pamodi alvês e asi, ta pa asi nu ta papia, atletas ta papia pa djobe apoiu, mas nada ka ta ka ta rezolve, nada ka ka ta fila nada, nos ki ta invisti na nos kabesa pa nu pa nu trena di sedu pa noti, si ntende? Alvês tenta, alvês te alvês bu ta nen bu ka ta txiga trabadju na ora pamodi di trenu, bu sintini dja bu sa da sangi, bu sa ta bu sa ta panha país bu poi riba la pa ten mas pa odjadu ku otu odju i tudu kela. Nhos ta faze pa país, bo kre pa país faze pa nhos tanbe, ka? Sin, pa faze pa nos, pa danu kel sima nu ben kumidali li pa fla no xa da rapaz un kuzinhas di un premiu la, dja nu ta xinti mas mural, mas gara, dja ka ten ka ten nun país, ka ten nada. Ki ta konsigi tra ku nos, pa nos koverdianu nos é forti.